Jingkah pha. Jingkah pha eipeuva Pa Pathen kathangvah in, ilennau gamsung thunoh bou tamtam toh um jongle eiho Pathen thua kitilkhou thei kit ding le ama houkhom thei dinga Pathen in damna phat hoi phat pha eipeh jiuvin Pathen kathangvah in. Kei jong kathanom in, nangho jouse jong nathanop soh kei ding katahsan in, nahung masang uva chu koi koi mirror a aina nahung kivet uvem? Ahung kivet ve khat gatung ute khat ve. Kei jong kahung kivet jo. O, mi themkhat bou hung kive uve na. Kigong lou a ihung u hai lai ahi. Tuni in kivet lou jongle, mirror a ikivet ji diu katahsan in na. Mirror a nakivet teng leu hoi nakisah ji uvem? Hoi kakisah na, kakipah e. Kei jong mirror a kakivet teng leu hoi kakisah in kalunglhai jin Pathen in eisemnau chunga mirror a ikivetnau, aina ikivet teng le koimacha lim kimu lou ahin na. Koimacha lim kimu lou ahin, eima ma lim kimu ahin, ei lim kimuna chu ilunglhai louva ahile. Ilim kimuna chu ilunglhai louva ahile ikipana lhasam ding ahi. Hijongle, eiho Pathen in eisemnau chunga ilung u alhai e ti chu, ahin, ilunglhai uva, hoi ikisah uva le ilung u alhai e ti chu ahin, hijeh in Pathen kathangvah in, athua ilut masang uvin Pa henga taona ana nei utin, bonchauvin mit nasing soh kei u hite, tao hite. Kakipah uve Pakai, nangma nacha neingailutnau, neilungsetnau kidang loupi nasang ngei jin. Tuni tu phat jenga jong nathua hung kitilkhou kit thei dinga neikoi kit jeh uvin kakipah uvin namin theng loupi tah kathangvah in ahi. Ka Pathen, hilaiya nathua kahung kihoulimna diuva nasonu keima jong imacha hetna chihna kaneipoi, nangma neimangchan lang neihoulimpin lang, nathu kakama kona hung potdoh ding hi nangma namanchah a, naloupina a namanchah ding nangma khut a kahin lhan in. Hilaiya hung kikhom kasopite cheng jong hi nangma nathua nahoulimpi a, neingailutnau asan dan le aloupi dan hi kahetchetnau hitheina din nangma nahin tongjo inlang. Kaphat ho jouse kaseinau katohnau ijakai nangma loupina ahi a, keiho a dinga nangma kom kanai beh chehnau kal khat beh kal ni beh a step kala beh nau ahitheina din kaphat ho jouse nangman phatthei neibohpi tauvin tin. Hiche ana chu ahi lhungpu ka Pakai Jesu Christa min kahung tauvin ahi. Tunia hilaiya i-um u hi, ichan a nom isah uva, ichan a hah isah uva, ipi jeh a i-um u ham ti hi inop soh kei diu katahsan in. Umnom u hitin, umnom hih jongleu hen, eiho mama kibol jeh a hilaiya i-um u hi ti inop diu katahsan in. Hinkho che masa, phat che masa, ihinkho man ho chu koimachan hiti hin eingailu, inu, ipa, ipi, ipu, insung miteuvin hiti hin ana bol inlang, hiti hin um inlang, hitia hi khankho naman ding hita, eihil diu koimacha aum ding katahsan pon. Eiho chamtah a ihinkho uva decision ilah uva, eiho chamtah a ineh u, idon u, ibol ho hi eiho tah in ikigel lhah uva, ibol jeh uva tuni hilaiya i-um u hi inop soh kei diu katahsan in. Tilaiya, hilaiya i-um masang uva, inop nop ma iche uva, inop nop ibol uva, inop nop itoh theinau hilai phat ho toh chun. Tunia phat hilaiya iman uva, hiche lai fencing hoitah a kibolna sung, polam thil kimu theilou. Inopna a kiche thei talou, inop khat ga kine thei talou, inop nop ga kibol theilouna muna hinkho iman u hi. Ichan geiya hahsa hitam ti hi. Kei aumlou nun kasei sanga nangho aum hon nahet diu katahsan in. Hiche laiya hinkho iman u hi. Sum tamtah, phat tamtah, nikho tamtah, lunggel tha le jung tamtah ahung kisenga hilaiya naumnau phat sung hi iti namanchah got uvem ti hi athua ilut masang in thudoh kaga nei masat pen nom in. Alha a hung um jong um tan tin, akum a um, alha a hung um jong um in tin, nikhat nini hilou le hapta khat hapta ni hung um jong i um diu ahin. Kahepon, ichan na na um u hitam ti ken kahepon, ahin nanghon nahung lut ni uva pat na tuni chan hi iti phat, iti nikho, iti chan um nahi tauvam ti hi nangho jouse nahet cheh diu ahi. Hiche sunga hi ichan geiya gentheina, ichan geiya hahsatna nato uva, hiche sunga hi iti hinkho naman uva, napotdoh teng leu itobang lim le mel poa napotdoh nom uva, itobang hinkho manga napotdoh nom u ham ti hi nangho jouse khut a kingam in. Laiya bol ho, staff ho, ipi gel hen lang, ipi sei hen lang, ipi ngaito jongle, step la di chu eiho bou ihiuvin. Eihon hiche step ilah diu chu ikilah lou uva, ikalson be lou uva ahile, langa ipi kisei hen lang, kon ipi bol jongle, eiho a dinga aphatchomna umlou di ahin. I um sung uva chu imu mu ineh diu, imu lou ineh lou diu ahin. Ahin hilai a kona nikhat teng ipotdoh teng leu, itobang lim le mel pua napotdoh nom a, itobang hinkho manga napotdoh nom ham ti chu, phat chesa iti hinkho nana man a, tunia pat a itobang step nalah be nom am ti chu, amasapen a, sopi ho cheng cheng iga kigel diuvin kadeisah in. Hiche ilung uva koi pumin, Luke bung 15 sunga, chapa vahmangpa thulhem a, ina kihoulim diuvin kadeisah in. Luke bung 15 hi ivet na le thulhem thum akimun, kelngoi kimansah thulhem ahin, sum kimansah ahin, chapa vahmangpa thulhem ahin. Ahin hiche thulhem ho cheng thum hi akimansah, avahmang, holmu teina dinga, sum neipa ahin, kelngoi neipa ahin, hiche anei ho, hiche anei asanga tamjo anei ho chu dalha a, hiche khat seh seh amansah, khat seh seh angailutna jal a chu, kelngoi neipan jong, akelngoi 99 dalha ngap cha a, amansah hiche kelngoi khat seh seh a dinga chu ichan geiya kalson doh a. Sum nei in jong hiche, sum nei nun jong hiche sum ho sese chu dalha, hiche amansah khat seh seh chu holna dinga ichan gei phat asuhlut ham ti hi imu uvin. Hiche teni a sei chu ipi ham itile Pathen in lhagao mangthai khat aga holdohna ding, ama koma ahung kilena dinga ichan geiya anga a, ichan geiya angailut ham ti chu hoitah in akimu chen in. Hiche na dinga hin tu jingkah kihoulimna diuvin chapa vahmangpa thulhem a, Luke bung 15 chang 11 na pat a chu ikihoulim pat diu ahin. Luke bung 15 chang 11. Chuin aman, mi khat in chapa ni anei jin, chule aneo jopa chun apa jah a, He pa, kagou chan ding chu neipen, ati. Chuin anei chu ahoppeh tan ahi. Jesu Christan thulhem aseina chu, chapa khat in, mihem khat, mipa khat in chapa khat anei. Tunin eiho jouse jong chapa khat, chanu khat ihi soh kei uvin. Inu ipa dinga chapa khat ihiuvin. Inu ipa dinga, isopite dinga, chapa manlutah, jipa manlutah, mipa manlutah ache ihiuvin. Hiche manlutah ngailutna neitah insung miten einei naupa chu, hiche manlutah ngailutna neitah einei pau chu tuni hi, nang le kei in imantam dan leu, i insung mite, inu ipa, i insung isopi u nauvin ngailutna neitah eisah pau chu, ichan geiya mantam a hinkho iman u ham ti iga kigel diuvin kadeisah in. Kimantam hen lang, chapa insunga chapa khat seh seh kihi hen lang, i inkote, inu ipa, isopi, i u inauvin ngailutna neitah, ngaikhohna, eimantam dan, eimantamsah dan, ei-it dan dan chu sangtah in eikoi hen lang. Hijongle ei chun chapa khat ihina jong chu kihet louvin, inop nop in hinkho kimang hen lang, insunga imachan pan kilah da hen lang, insung mi ngaikhohna himhim, insung himhim ngaikhohna kinei da le, imantamna chu alulna aum nadem? Imantamna chu, chapa ihina, chapa chang khat seh seh ihina, alulna, i inkoten hibanga eisah lulna chu, alulna chu i umna diuvem ti hi ga kigel diuvin kadeisah in. Chapa jong sopi pasal ni le thum nei jong i um maithei uvin, ahin, sopi pasal ni le thum nei jong i um diu ahi, ahin ji dingin vang ji khat seh bou nahiuve ti hi kaseidoh nom in. Ji dingin ji khat seh nahiuvin, sopi pasal ni le thum nei jong leu chun, nang tobang chetpa chu nang bou nahi na. Sopi i sanga len, i sanga neo sopi pasal adang jong um nante. Hijongle sopi nang a dinga, kei a dinga, kei jong Lily kahina chu, ka insunga Lily kahina chu sopi numei ijat um vang Lily kahi chu, kei bou seh hi kahi thei. Hiche ma banga chu nang jong, insung miten ichan geiya eingailut uva, inu ipa, iji ichan, ichan geiya eikineppi a, ichan geiya insunga dinga mantam ihiu ham, hichu nang bou seh nahin. Hichea eingailut nau, eisah lul nauva chu, ichan geiya hinkho iman u ham ti hi kaga question iga kibol diuvin kadeisah in. Phat chesa hinkho iman dan u chu, insung miten eingailut nau toh chun, eihomtho nau toh chun kitoh a hinkho iman u hinam? Iman lou uva le abana ipi ibol diu ham ti chu iga gel diu in kadeisah in. Chuin, Hepa, kagou chan ding chu neipe tan, ati chuin anei chu ahoppeh tan ahi. Pathen a kona phattheina tamtah ichan ho hi ga gel u hitin. Khomu theilou tamtah aumin, apao theilou tamtah aumin, achat theilou jong tamtah aumin. Ama dinga ahinna ding kibol thei talou jong tamtah aumin. Dammo a hospital a natna thoh a, genthei thoh a mi tamtah jong aumin. Ahin tunin hilai a hung kikhom cheng eiho vang Pathen in tibukim sel in eisem uvin. Khomu thei, khoja thei in eisem uvin. Tong thei, che thei, pao thei, lunggel thei in eisem soh kei uvin. Hiche ho hi phattheina Pathen a kona ichonphat vang u ding hen lang hile, hiche ho hi ichan diu katahsan pon. Ahivangin phattheina Pathen in eichansah soh kei uvin. Hiche phattheina, damna eipeh uva, tong thei a eisem uva, na thei a eisem uva, che le thei a, khomu thei, khoja thei a eisem uva. Hiche phattheina tamtah ichan ding uva lomlou eichansah ho hi, nang le kei in iti iman uvem ti jong hin ga gel u hitin. Chang 13 a chun, chuin ni chomkhat jouvin aneopa chun abonchan achomkhomin khol gamla tah khat a achen. Chuin aman chukoma chun anei chengse chu kinopsahnan amang asumang soh tan ahi. Anei chengse chu achomkhomin khol gamla tah a achen ahi. Apan phattheina, apa a kona agou chan ding sese chu achomkhomin khol gamla tah khat a, apa hetpi louna, a insung mi umlouna mun a achen, aga che tan, aga mang tan ahi. Tunin nang le kei Pathen in phatthei eiboh a, damna eipeh a, hinkho eipeh ho chu, eina peh ho chu, hiche ipa kom Pathen a kona phattheina ichan u chu, hiche ho chu kipoh a hoilai a iche uva, iti iman u ham, iti naman u ham ti hi iga gel diuvin kadeisah e. Ju nena iman u ham, ipi bolna iman u ham, guchatna iman u ham, ipi thilse bolna iman u ham, lou le ai nena iman u ham, ahilouleh ipi a dinga thilpha, insunga dinga thilpha choma, nang le kei a dinga, ihinkho a dinga thilpha choma iman uva, Pathen a dinga hiche phattheina, damna eipeh ho phattheina chu Pathen a dinga ipi a phachoma iman u ham ti hi ga gel u hitin. Pathen in phattheina sang tahtah eichan diu katahsan. Ithina thei ho thil tamtah mun tamtah a kona eihuhdoh uva, ikisuhkhana thei ho mun tamtah a kona eivenbit uva, eipuihoi diu katahsan. Hiche ho sese chu ga gel u hitin. Hiche phattheina ho chu hoilai a napoh mang am? Hiche ho phattheina sese chu hoilai a nangin nachepi am ti hi ga gel u hitin. Ken hoilai a Pathen in phattheina eiboh, malsomna eichan ho chu hoilai kajotpi ham? Nangin hoilai najotpi am tuni hin ga gel in lang. Najotpina mun chu nalunglhai nam? Pathen in phattheina boh a, nabohna ho, nachan, chanpha nachanna ho chu najotpina mun ho chu nalunglhai nam ti hi ga gel in lang. Chang 14 a chun, chuin abonchan asuhmang phat in, chuche gam a chun kel nasatah alha tan ahile, hichun ama chu alhasam pan tan ahi. Abonchan, chuin abonchan asuhmang phat in, chuche gam a kel nasatah alha tai, ati. Inu ipa insunga ium a, inop nop a ium lai u chun nom isauvin. Inu ipa teuvin, boi, ne hi o, chuti hi o, khati hi o, ti lai in igel jing uvin. Chuti hi o, khati hi o, chi hih tang o boi, don hih tang o, hilou hin nahih ve o, ju hin don hih ve o, tunin in a um tang o, ati pet in igelpi pouvin. Eiho thu thun ikimang uvin, inop nop nauvin iche uvin. Ineilou kom ni, ineh ding neilou kom ni, idonna ding neilou kom ni jongle ikithum un. Aum cheng cheng in a um ho jong chu ipodoh kit uvin. In a podoh ding ineilou teng leu mi a ilauvin ipodoh uvin. Neh ding don ding holnan imang uvin. In a imai thei chan u chun imai uvin. Insung miten eidei u henlang, eikipapi u henlang, eikipapi hijongleu, alona jeh hetlou jeh in thipbeh in aumin. Thoh hamham in. Deimo lheh jongle thoh hamham in, khapet chen in thoh hamham in apangin. Ajeh chu ipi ham tile, acha khat ihinau, aji khat ihinau, insunga mipa khat ihinauva hitia hin koman chu insung miten sei ding hetlou ahi. Ahin, Phat ahung chen, insunga i kipeimo teng le kholai a hi hung pa, hin bol uvin. Kholai min, lou ne khat ahi, ju ne khat ahi ta, ihin mu teng itobanga hinkho iman uvam ti chu, ken sei hih jong leng nahet soh kei diu ka tahsan. Hilai a i hung masang uva, hilai i um masang uva, itobanga hinkho naman uva, miten iti eimu uvam ti chu ga nung gel kit u hitin. Lou kham jet jutna, ju kham hen huna, lou kham hen huna, kholai dunga i va teng, min iti eimu a. In ning in kah a i tou le ji lai uva chu, min iti eimu uva, iti eihou uva, iti eibol uvam ti chu ga nung gel kit u hitin. Chuin abonchan asuhmang phat in, chuche gam a chun kel nasatah alha tan ahile, hichun ama chu alhasam pan tan ahi. Kel nasatah alha tan ahi, ati. Apa insunga kona apotdoh a, anei chengse amanchai nunga, kel nasatah lha ahin aumna gam a chun. Tuni nang le kei chu ipi kel ham ti hi geldoh u hitin. Bu nehna ding kel hilou maithei. Oisung ga suhdimna ding maimai kel hilou ding ahi. Mite musitna, mite noisena, ngailutna kel hintin, jabolna kel hintin, mite ngailutna jong kichang tapon tin, mite musitna kichang intin, mite noisena hintin. Tahsa lam kel go hilou intin, lungthim kel jong nasatah ito diu ka tahsan in. Hiche lai khang a chu, pa insunga kona i hung potdoh nauva, i hung vamang nauva, ipi kel nathoh uvam, eima chen ipi kel ithoh uvam ti chu ga kigel diuvin ka deisah. I insung mite a kona ngailutna kichang tapon. Khosung mi, houbung mi, koimacha ngailutna kichang tapon. Mi thet, mi muda, mi theida, mi hot, mite hot le thetna hinkho ina man u chu, ichan geiya na hita. Ichan geiya ngailut le khoto vo jong natna a hinkho iman u hitam. I insung mite uvin jong hitobanga hinkho iman diu chu eiphal pouvin. Hiche sanga sang jo chu Pathen in hitobanga hinkho, ngailutna neilou, ngailutna chang jou lou a, mite muda le mite musit, mite thetbol a hinkho mang ding chun Pathen in nang le kei eidei poi ti hi kaseidoh nom in. Hitobang hinkho iman lai a chu, ngailutna jong kichang jou lou, insung miten jong angei apha a jong eihou nom talou. Kholai min jong eikilhonpi, eikisuhtopi le, o ama hoilai a chem phate kivet lou le, ipi ham khat nasuhse thei, ipi ham khat napohdoh thei ti bou chu mite mu kit a. Hitobang lim le mel ipoh lai u chu, itobanga hinkho iman a, itobanga gentheina ithoh ham? Ipi kel ham nangin nathoh chu? Nang chunga kel lha chu ipi kel ham ti hi ga gel u hitin. Kei chunga kel lha chu ipi kel ham kana thoh chu? Kel lha chu ipi kel ham ti hi ga kihol kit u hite ti kadeisah in. Chang 15 chun, chuin ama achen, chuche gama mi ho khat agabel in, chuin amapa chun avoh vah dingin alou lama asol in ahi. Chepa chun leiset mihem, leiset thil, cheho a chu lungmonna le hinkho kiledoh kit thei ding ham tin mihaopa chu agabel in. Tunin nang le kei in hiche lai hinkho iman a kona chu, tunin nang le kei in vang mihaopa, leiset mihaopa, leiset thil bel hilouvin, hilai center hi in bel louvin hile Pathen kathangvah in. Ajeh chu leiset thil haosatna le insung mi ahilou, leiset thil boltheina chu ina hol louva, ina bel u hile, tuni hi hilai a hi ikimuto uva Pathen ivahchoi khom lou diu ahi. Ahin nanghon hilai hi nahin bel jeh uvin Pathen in alampi nahin gonpin, Pathen kom nahin bel nau khat ahi jeh in Pathen ithangvah uvin. Nahin bel nau chunga hi ipi steps nalah nom uvam? Itobanga abanchalpi ding nati uvam ti chu eiho khun akingam e ti chu amasapen a iseidoh u chu ahi. Chang 19. Chuin avoh neh imaho chu aneh a, oiva ding agolheh jengin, koiman la apepon ahi. Chuin akhahdoh phat in, kapa in a sohthalah ho khu jatpin, nehkhop le nehval cheng changlhah aneija, keiman la hikoma gilkel a thi ding kahi. Leiset nopsahna, leiset na vohcha neh ho kisan gilkel duchat neiya hinkho aman chu ichan geiya hahsa hitam? Eihon bonbu kihonna atui lou va le ineh nom lou chu. Hiche vohcha neh ho duchat jing ding kiti chu ichan geiya gilkel a ichan geiya lhasam hitam ti hi hetthei mama ahi jengin. Eihon dinga jong ikel lhah nau ngailutna a idangchah u, hepina a idangchah u, jabolna a idangchah u ho. Hiche ngailutna hi mihem khat hina a ikigelsetna ho jouse a kona, jabolna ngailut mi khat hina dinga lim le mel inei uva mi khat hina dinga sopi u le nao ngailutna a igelkel nau pa chu. Hilai a kona ihin vet teng leu, tuhin potdoh leng, hoitobang ngailutna kachan ding ham, miten iti eimu ding ham ahilouleh, hiche laiya igenthei nau, ikelthohna pau chu, hiche bangbanga chu kelthoh kit ding ham tia igel nau kom aum ding katahsan in. Ahin, chang 17 a chun, chuin ahahdoh phat in kapa in a, sohthalhah ho khojatpin anehkhop le nehval changlhah aneija, keiman lah hikoma gilkel a thi ding kahi. Keima kipat ingting kapa henga cheng ting ajah a, Pa, vandouna le nangma mitmun kachonse tai. Kei nacha ti hoi kahi tapoi, nasohthalhah ho lah a khat bangin neisemin gatinge ati. Athutheng simdoh Pathen in phatthei eiboh piu hen lang. Agentheina chun touden ing kating, kagilkel le touden ing atin, agel pon. Agenthei lai pettah chun, kapa in naneh ding nehval, sohthalhah hon jong neh ding ninglhingset in nei ati chu ahin geldoh in. Tunin nang le kei jin ikelthohna chu ipi ham? Hiche ikelthohna ngailutna bukim, jabolna bukim, ngailutna hiche Pathen in eisem u hiche ngailutna, ina neisau, ina nehkhahsau, ina chankhahsau pa chu Pathen koma ikile kit uva le Pathen ngailutna chamkim sehna eisan kit diu ahi ti hi iseidoh nom uvin. Hiche na dinga chu nangin Pa koma kile kit dinga nageldoh hitam? Nakhahdoh hitam? Hiche nahinkho man, ihinkho man u aluipa a gentheina, hahsatna, mi musetna, noisena, damlouna, hiche thoh hahsatna ho jouse lah a hinkho genthei tah a iman nauva kona, Pa kom kile kit tange tia lunggel inei u hitam ti kadoh chet nom in. Ikidoh chet diuvin kadeisah in. Ajeh chu hiche laiya kona hi katou, kakipatdoh a kapa koma kache kit e, iti lou uva ahile, hilai hin thu ijat kisei hen lang, la ijat kisei hen lang, ipi bol hen kum sot tah um jongleu hen, Pa kom ikinungle kit lou uva le Pa kom ilhun thei dehdeh lou diu ahi. Eisem uva Pathen ahin, ama kom kile kit dingin Pathen in eingah jing uvin. Hiche ahin. Kei nacha ti hoi kahi tapoi, nasohthalhah ho khat bangin neisemin gatinge ati. Chang 20 a chun, chuin ama akipat in apa henga ahung tai, ahin aman gamlha tah a agei laijin apan amun, alung asen, alhaijel in, angonga achun, achop chuh chuh jengin ahi. Akigeldoh chun, kavah mang tai, kapa dounan kachonse tai tin kigeldoh chun atou thim pon, alhaijel in apa koma che din alhai tan. Tunin nang le kei in hoilai muna itou nalai ham? Iumna lai, iumna chu itou nalai ham? Kipatdoh dinga pa koma che dinga ikigel lhah a, kipan lou lai ihi ham? Kipandoh ihi hitam? Ikipatna chu hoilai iphah hitam ti hi hoitah in kikhol chen u hitin. Idinmun u ikihet lou leu, idinmun u ikihet chet lou leu, imacha aban chu iprocess thei lou u ahi. Phat chesa hinkho ineh idonna chu hinkho ina man lai uva chu ium nalai u ham? Igenthei lai hinkho chu, chonsetna ikibol lai uva hinkho chu iman nalai u ham? Kipatdoh tange tia ikigel lhah uva, kipandoh lou lai ihiu ham? Ikipatdoh u ham? Ikipatdoh le ikalsonna uva chu step ijat ilah u hitam ti hi geldoh hitin. Chuin akipat in ahenga, aman gamlha tah agei jin, agei nalai jin, apan amun, alung asen, alhaijel in angonga achun, achop chuh chuh jengin ahi. Chapa vahmangpa, apa koma hung kile chun apan, O, kachapa hung tah chu, hibanga kasei ngai louva, kalungthim suna khat hung chu, ahung lhun lhun le kavei ding ahi tin ana lamto pon. Gamlhapi tah ahung gei nalai jin atin Bible in. Gamlhapi tah ahung gei nalai jin. Aga vetna, apan avetna, o, achapa hung kinungle ahi ahet het chun, alhaijal in achin aga koi chu chu jing ati chu. Ngailutna bukim set in aga lhang in, aga sang ati chu akimu in. Tunin nang le kei jong Pathen in, ivamangna a kona hung kile a, ama kom bel ding, ama kom jon dingin Pathen in eideisah uvin, eingah jing uve ti hi kaseidoh nom in. Pathen in, kacha khat ahung kilena dinga iti phat lah a, iti le kei kom hung kile kit ding ham tin Pathen in eigaldot jing uvin. Hiche eigaldot nau hi Pathen kom kile hon bou, Pathen in ichan geiya ana galdot ham ti hi ahet ding ahin. Ahin Pathen kom kile lou lai chengsen vang Pathen in eigaldot ham, Pathen in ama kom kile dinga einga jing ham, einga jing lou ham ti hi ihet lou diu ahi. Hijeh hin tunin i umnau, i dinnau, i umnau chea kon Pathen in ama kom kile din eigaldot jing uve ti chu seidoh nom uvin. Chuin achapan, chapa chun ajah, Hepa, keima vandouna le nangma mitmun kachonse tai. Nachate hoi kahi tapoi, nasoh thalah ho khat bangin neisemin ati. Nachate hoi kahi tapoi, nasoh thalah ho khat bangin neisemin. Hepa, keima vandouna le nang dounan kachonse tai. Chapa vahmangpa hin, Hepa, kei hiche lai chun kajou kagasei, nei ngaidamin. Hepa, kei hiche lai chun chuchu kabol khel in nei ngaidamin atipon. Keima vandouna le nangma dounan, chapa khat hina a, apa insung dalha a, apa a kona avahmang chu ipi avetsah ham tile, kapa nahi tapoi, nang hi kapa nahipoi tia ajam mang ahin, vahmang ahin. Hiche laiya kona chu hung kile a, chapa ahina a kona hung vahmang, avahmangna a kona chu hung kile a, apa koma, Hepa, nang kapa nahi tai, ahung kipehlut kit ahi. Tunin nang le kei Pathen in eideina chu ipi ham atile, ijou sei jeh, ahiloule thil phalou ibol jeh na chu ahipon. Nang le nachonset, nachonsetna ipi ham, kachonsetna ipi ham. Hiche ichonsetna laitah a kona chu hung kipatna Pathen in ama kom bel a, ama lam jon dingin Pathen in eideisah uvin. Tunin nang nachonsetna ipi ham, kei kachonsetna ipi ham. Idinmun, itoumun, chonsetna itouna, chonset idinna muna chu hoilai ham. Hiche lai muna kona chu kipat a Pathen in ama kom bel din eideisah uvin. Hijeh hin, ipi chonsetna a um ihiu ham, ipin eihen a u ham ti hi nang le ken ihesoh kei uvin. Hijeh hin, hiche lai chonsetna a kon chun hung kipat u hitin, Jesu Christa kom bel u hite ti hi ikitem nom uvin. Chang 22 in, ahivangin apan asoh ho jah a, pon phabep tah, pon phapen tah galah doh loijin silpeh in, chule khutjem akhutna bupeh in, chule gengchot sepeh un, chule bongnou kivah thao chu hin that uvin, hin lauvin that un, chule neo hitin nomsa tah in um u hite. Ijeh inem itile, kachapa hi hung, athisa hung hing kit ahin, amangsa kimu kit ahi, ati. Chuin nop abol pan tauve. Athutheng simdoh Pathen in eimalsompeh u hen lang. Pathen in acha ahinauva, ama kom kile kit dinga einga dan u, ichan geiya eigaldot jing u ham ti chu imu chen chen uvin. Eimu chen joh uva chapa vahmangpa ahung kilena, apa a kona avahmangna a kona ahung kilena hin, Pathen in vana golvah loupi tah abolpeh. Nang le kei jong Pathen in ichonsetna a kona hung kile a, ama kom bel kit dingin einga, ama toh golvah bolkhom dingin einga jing uve ti hi iseidoh nom uvin. Tunin Pathen in nang le kei ichonsetna eikihetdohsah hen lang, hichea kon chun ama kom bel kit din Pathen in thahatna eipeuvin tin ama kom bel u hite ti kaseidoh nom uvin. Kathusei chai masangin ibonchauvin mitsing u hitin. Ibonchauvin mitsing u hitin. Chapa vahmangpan vannoi leiset a, leiset a haosatna, anopsahna ho jouse, Pathen in phatthei abohna ho, Pathen a kona athum apeh a, hiche ho jouse chu kipoh in kholgam lhatah a achen. Ama nomtah in hinkho amangin, hiche gen nopsahna hinkho amanna chun kel nasatah alhan. Tunin nang le kei in phattheina Pathen in eipeh ho, ichan ho hi iti iman uvam? Thu isei theinau, khoija theinau, tongthei bolthei a iumnau, insunga dinga chapang manlu tah hinau, insunga dinga sopi manlu tah hinau, insunga dinga mipa manlu tah hinau, jipa manlu tah hinau chu iti iman uvam, iti naman uvam ti hi gel u hitin. Hiche iman nauva kona chu ipi gel ithoh uvam? Ngailutna gel ithoh u ham, hepina gel ithoh u ham? Mi noise a hinkho iman lai u, mi notthah ma hinkho iman lai u, mi ijase louva, min eikichat, hiche hin thil phalou hin bol inte, hiche a kona hi, amanu amapa a kona hi kichih thei ding ahi tia, min ana gel jing lai ho hinkho iman ho chu. Tuni hin, hiche hinkho chu mang kit dinga ikigot nalai u ham? Jesu Christa kum 2000 masangin Jesu Christan Calvary Cross a nang le kei chonsetnan Cross a genthei tincheng ana thoh in. Tuni hiche gentheina thohna chu tuni a hi nang le kei mohsah a imsah nalai ding ham? Ven, Jesu Christan lenglal te Pilat angsung, Herod angsung ana kai un. Thempu pipui ho angsung ana kai, themmona ding ana hol un. Athemmona ding ana mu jou pouvin. Themmo lou sasan themmo achan uvin. Nang le kei chonset jeh in Jesu Christa cross a ana khenbeh un. Akikhetbeh masanga ichan geiya chonsetna thoh hitam? Ati chung abit lai behel in avei uvin. Tunin nang le kei eikiveina chu ipi ham? Nang le kei chonset jeh a eikivei hilou ham? Nang le kei chonset jeh a hahsat genthei ithoh hilou ham? Ahile Jesu Christa chonsetna neilou chun, nang le kei chonset lhatdamna dinga hichan geiya gentheina thoh chu hetthei umlou hel a hinkho iman nalai diu ham? Ati chung abit lai behel a, thisan kai neo nunga akivoh a, hiche kivoh jou nunga jong linglukhuh kikhuhpeh a, leng nahi tia eltol a pon kisilpeh a, leng tenggol kipeh a. Ahia aman athemmo lou vanga thipchetna nang le kei Jesu Christan hichan gei thoh vang chun, alungthim a nang le kei i-um in, hijeh chun eingailutna sangpen ahi jeh chun thipchet in athoh in. Calvary Cross ajon in, genthei tah in hiti chun, nang le kei kikhetna ding cross chu apun Golgotha mun ajon in, Golgotha lama achen. Tunin nang le kei jeng hiche Jesu Christa genthei thohna chu mohsah a ikoi nalai ding ham? Pathen in eingailutnau asangin, eihepinau asangin, hiche phatthei eibohna ho chu tunin nang le kei hoilaiya ina poh uva, hoilaiya ina vamangpi uva, hoilaiya ipi ina bolpi uvam, itobang hinkho ina manpiu ham ti chu ihet mama diu katahsan in. Hijeh chun hiche hoa kon chun hung kile kit u hitin, Jesu Christan ama kom bel ding le ama ichonsetnauva kona ama kom bel dingin Pathen in eideisah uvin, hijeh chun tunin nachonsetna mun hoilai ham? Pathen a kona navamangna mun chu hoilai ham? Pathen in ama kom kile kit din, hilai nachonsetna, hilai ichonsetnau muna kona ama kom kile kit din eideisah uvin. Jesu Christa koma kile leu hen, avaigei aumpon. Vaigeina ding manphat aumpon. Tuni phat, phat hoi, phat pha inei laiseuva Jesu Christan ama kom kile din eingah jing un, eideisah jing un. Hijeh hin, eiho dinga Jesu Christa thohna hi mohsah ihisah pou tin. Angailutna hi isan them lou uva le Jesu Christa athoh gentheina chu angaisah lou ho dinga chu mo ahi ding. Mantam dan le amanlut dan chu umlou ding ahi jeh in. Jesu Christan kum 2000 masanga eina lhatdoh nau hiche chu tunia nang le kei chamlhatsah ahiuvin. Chamlhatna chu hinkho iman diu le nang le